Motokiaren. Kiemi. Nani ka kenya ruwa beloni. Ardiro ka ratsarana. Yendi ne bekitsai. Akirke wa bela tabana. O ka re mo Bible ka re Jesu na gona o tsamaya ba dithapi mo minesko kwa bona ja go ba thoma ka lengwe ra rutsa batho dine pele o wena o ma. Yano na re mo Bible kana re mo mau. Moato a sure ka gore tsabana o kwa ditshupo ke tabole ka kopi ke tsamaye. Re bona go ne ka motho habela dijo ba itakolela. Moabi. Imagine ana makharijana ka ntse di symptoms re ba ntse ba ja ke phakisi wa tsabana. Symptoms ra imota le kana. Ke la bo ke ba ntse mai kutu. Kutu atala. Kanna ke takishana na ka re ke takishana le mabipelo. Ka ke takishana le motho elo a le re simile. Nene tsabana te yo asa tala tsona wa pile o dorile le shwana le selwana. Wa motsaka ene o ka re gate motho o fila sa ba thore pipa. Forget about that. Mongane nna go re ga nna kwa ke sana ra to pase. O sanga isala ha tsele shota, ha bona la tsela shota. Le ha tsela le kana. Hey, na ke le tete ka me. Hey, mabipelo na yene. Na ka ngwara o mate. Mabipelo na o no bukala. Ke to fupe.